Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba ustad hale. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong, aijja ARMP TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 25 tarík, 4 mac, 2025. Aijja kissú Bangladecór babote ar kissú engilla Bormar military ar engilla Champreni modé ar engilla Mandalay modé engilla kissú Mog ókkolore beca beci engilla hókumotor hamot golaibó buli hoiyé, serang ókkol ar ítarar beton ókkol barái barái der hoódde, inor babote hoiyum buli aca gorir. Foilla saátor modé Bormar hókumote military zibá accíl, ibáye engilla, íbar zidún niki engilla hókumotor hamor modé asé de engilla fous ókkol homi zogonor zoriya military torfóttun engilla beca beci engilla 20,000 fous ókkol e military hamor modé golar hoódde yíano zanai giyé. Ar engilla Champrenittú ar engilla Mandalay kettún engilla kissú Mog ókkolor, ziín niki engilla fuain ókkol asé de, maiyafuain ókkol asé de asé, ítarare Bormar miyolaye engilla hókum goijjé de, hókumotor hamot golaibálla buliyóre, ítarare engilla 5 lak tiañr dóre mace beton dibó. Ar yar babote yá ziín niki engilla ítarar training ókkol dibó, ar ítara ziín niki hókumotor hamot golibó, ítarare engilla card ókkol engilla bair gorí dibó hoódde yíano zanai giyé. Ar ítara búthor modé yó engilla tiya bút di fari faribó. Ar ítara Bormar modé wafes ziín niki Mog ókkol ítarar opposite group ziín asé, iín loiyóre ítara hámla group ítarare larái goríballa buliyóre, beca diyar hámla goríballa buliyóre military torfóttun furafur toiyari lor hoódde yíano zanai giyé. Aró engilla beca beci military torfóttu Chinar, engilla Chinar Prime Minister-e military hókumotore sairgán jet plane foijjonto modot goijjé hoódde yíano zanai giyé. Aró engilla kissú kissú engilla dhaktarhána ókkol ar engilla college ókkol engilla military torfóttun kúli diya hoódde, ar engilla college-or fuaindóre bótti óibar modé engilla tiañ foicá noloibálla buliyóre military torfóttun hoódde yíano zanai giyé. Aró engilla ítarare ziín niki 10 class ar 12 class fas óiye de engilla fuaindóre hókumotor hamot golibálla buliyóre Mog ókkolore ezazot diya giyé. Ar ítarare engilla dhaktori laine, ar engilla ítarare engineer laine, ar ítarare kissú ham ókkol dibálla buliyóre military torfóttun engilla ezazot diya giyé de iín ttu zanai giyé. Aró engilla military torfóttun Rasidong Apayor modé beca beci engilla plane loiyóre hámla goronor zoriya ar beca beci Mog bagi ókkol morer, din bodin Mog ókkol morer de dahá zar. Aijja engilla Pauktu hoódde zaga yíanor modé military hámla goijjé de eçé Mog bagi 10 zon mora giyé, ar engilla Rohingya Musolman pablik mora giyé de, ar engilla sair zon, ar engilla Hindu mora giyé de 12 zon buli hoiyóre engilla mora giyé de kintu zanai giyé. Beca beci engilla Rohingya koumor hálot Arkanor bútore asé de Rohingya ókkolore beca beci engilla zulum ottasar gorédde yíano zanai giyé. Ar engilla beca beci engilla manúic Hindu ókkol mora giyé hoódde Arkanor bútottun engilla Mogor Telegram modé yó leikké de kintu zanai giyé. Ar beca beci engilla ziín niki engilla Mog bagire engilla tarar torfóttun kissú thaim modé ar engilla military torfóttu furaibálla kucíc gorédde engilla yíano zanai giyé. Ar báiyain engilla kissú ehón Arkanor bútore Mog bagiye Rohingyar gór ókkol engilla ziín niki háli óiye de asé, inor modé gór ókkol bani der hoódde yíano zanai giyé. Ar engilla baire baire ziín niki manúic ókkol góttu nelai de félaiye de asé, ítarare nizor góror modé nize foóñsai der hoódde yíano zanai giyé. Aró ítarattún engilla 4 lak 5 lak tiañr dóre tiañ ókkol thes loi loiyóre ítara engilla góror modé golai der hoódde yíano zanai giyé. Aró engilla dhoóñr dhoóñr engilla Mondhúr saide háli zaga asé de inor modé Rohingyalla buliyóre ítara kemp ókkol baner hoódde yíano zanai giyé. Hodún dukabaz foilla military torfóttun kemp hodún baniyóre Rohingyare repatriation goríyum. Ar yar babote iya foijjonto 2025 salor modé amattá Mog bagi hoódde añára hodún goríyum, añára yó Rohingyalla engilla refugee engilla kemp ókkol baniyum de. Eén hoódde yó dahá zar, kintu Mog ókkolor honó sailin duniyaiye dóri nofaredde yíano zanai giyé. Kiyólla hoilé Mok hodin zasé uldha, ar ítara ziyán niki íngilla koumor muúntu, duniyar muúntu háñribolla buliyóre, zariyót zatte íngilla basibolla buliyóre tarar torfóttu kucíc gorér dé, yíanot zanai giyé. Ar íngilla military repatriation goríbo hoódde íngilla onora, ar foóila hoódde añára 1,80,000 manúic ókkol gosíyum, ar loizaiyum Bormar modé, eén hoiyé dé zagar modé, yá foijjonto ehón duniyairé hoódde hoódde añára Ruáingga gosí loi no faijjum, eén hoiyóre zasé militaryr torfóttun elan gorí diyé dé, yíano zanai giyé. Aró íngilla kemor bútore halhaliyot ehón kemor bútore becá-becí íngilla kissú ziín niki íngilla agor dhaháit ókkol asé dé asé, ítarar torfóttun íngilla ziyán niki kemp 14 bollok, C2 103or bollokor modé becá-becí íngilla uggúa mohíla maiyafuaré íngilla bolazuri nahosóri uggúa maincé aiyóre rator gór goliyóre, zibá niki Arufa, íbar boc óiye dé 17 bosór, íbar bafor nam óiye dé Dil Muhámmod, ar íbar maar nam óiye dé Laila Begom, yían zanai giyé. Ar íte gór goliyóre maiyafua íbar íngilla suk baniyóre góttun nelai loigiyé hoódde, kintu uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar íngilla íbar maa baf guzori uitára kissú íba ítararé suri ókkol daháiyóre maa bafe guzori no fare, kintu bafor suk bani félai dé yíanolla buliyóre guzoitto no de dé yíano zanai giyé. Ar íte maiyafua íbar íngilla loizaiyóre íbar hanor modé íngilla sóana bor cúna accíl, sóana inoré han horé haçiyóre íngilla maiyafua íbaré eddúror modé eriyóre ítara dáiyegói buli hoiyóre ítarar torfóttun hoiyé dé yíano zanai giyé. Ar yar babote ziín niki íngilla Folostinot uddúa Gaza modé becá-becí íngilla hámla goré dé Israile, becá-becí íngilla manúic ókkol din bodin moredde yíano zanai giyé. Aró yar babote ziín niki Irane íngilla becá-becí Israilor modé becá diyar hámla gorónor zoriya Israilor becá-becí airplane uddúa ar íngilla dhoóñr dhoóñr íngilla bum ókkol, jet plane ókkol, ar íngilla dhoóñr dhoóñr navy ship ókkol íngilla hámla goríyoré Irane fúçai diyé hoódde yíano zanai giyé. Ar íngilla Hamasor torfóttun, Hezbollar torfóttun hámaha dec yíanoré Israilor átor modé zaito no dibó dé yían Israiloré becá-becí íngilla Hamase dómki diyé dé dahá zar. Aró íngilla din bodin íngilla Hamasor torfóttu hoódde añára ekzon basi táke dói tákile tuáñrar loi horé larái gorát tákiyum buli hoiyóre Hamasor lidar ekzone Israilor zibá niki Netanyahu guru zibá asé ítare juab diyé. Aró íngilla Iranor torfóttu hoódde tuáñrare sokto mabala goríyum buli hoiyóre Irane íngilla Israiloré dómki diyé. Ar íngilla Israile becá-becí íngilla ziín niki hámla ókkol goijjé Yomonor modé yó, ar Yomonottú íngilla kissú hóti ókkol óiye dé yó dahá zar. Aró íngilla becá-becí Israile íngilla Yomonot hámla goijjé dé yíanolla buli Irane íngilla dóijje. Ar eri no dóre ehón becá-becí Irane becá-becí íngilla drone loiyóre dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol becá-becí íngilla ceasefire zibá niki íngilla ceasefire zibá asé íba mariyóre íngilla gúñça 120 yían foijjonto Israilor airplane ziín asé iínoré mari fúçai diyé dé yíano zanai giyé. Aró íngilla becá-becí íngilla kissú ar íngilla Yomone uddúa ar íngilla becá-becí maijjé dé, ar íngilla Yomone ziyán niki íngilla ziya but maijjé, íngilla Amerikanor but ziyán niki íngilla Israiloré hátiyar loi zadde, yíanoré mariyóre ek kuwattat 45 minitor modé íngilla fúçai diyé hoódde yíano zanai giyé. Báiyain, becá-becí íngilla Israilor modé zingilla, Folostinor manúic zingilla moijjé, íngilla Israiloré yó íngilla bil banaibó dé Irane, yían dahá zar. Báiyain, Irane becá-becí dua goró, kintu becá-becí maribó. Ar íngilla Kuwaitor zibá niki íngilla Prime Minister ar Bangladecor modé dhattó iín loiyóre dola óiye dé éçe bútore íngilla ziyán niki Israile ziyán niki Folostinot de Gaza modé mabala goijjé dé yíanoré añárar torfóttun furafuri yíanoré modot gorí zaiyum. Ar Israiloré becá-becí íngilla añárar torfóttun íngilla zingilla íngilla larái gorá foré íngilla Israilor biruddé óiyoré becá-becí tará loiyóre añára yó mukabala goríyum buli hoiyóre íngilla Kuwaitor zibá niki Prime Minister asé íbar torfóttun íngilla Bangladecor uddúa miliyóre íngilla ítarar torfóttun miliyóre íngilla Israiloré hámla goríbolla buliyóre furafur toiyari óiye. Ar íngilla becá-becí Kuwaitor Prime Minister zibá asé íbar torfóttun íngilla refugee campor bútore 5 million dollar foijjonto modot goríbo. Ar ér bútore Baisansor modé ziín manúic asé, iínoré inoreyó beca beci engilla suro saman ókkol Kuwaitor torfóttun ar engilla diya zaibo. Ar engilla refuji kemor bútore engilla manúic ar gór duar báñgi de inoreyó gór duar ókkol bani dibolla, ar engilla hospital ókkol ziín niki ítarattú dorhai lage iínoré dibolla bóliyoré Bangladecor Prime Minister Doctor Yunusor hañsé engilla dorhas goijjé dé yiáno zanai giyé. Ar engilla beca beci engilla mumika Kuwaite ar engilla ICC modé engilla Bormar hókumotollai furafuri action loi zaibo hoódde yiáno zanai giyé. Ar beca beci kúci lage dé uáñrar ziín niki engilla Rohingya refuji kemor bútore modot goríbo. Ar engilla ziín niki Bangladecor dua ar zibá niki Kuwaitor ar Iranor Prime Minister loiyóre dol óiyoré Israel hamla goríbolla furafuri toiyari óiye dé yiáno dahá zar. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya. Añára YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oreyó follow goríba. Ar añárar hoto, añára YouTube channel ore zibá niki subscribe no goró, onora subscribe gorí rakíba. Onora video upload dile onora fofon goríyoré